Былыргы ааспыт кэм ытык-мааны кырдьаҕастарыттан төрүттээх киһи буоллаҕым. Бараммат баайдаах, тохтоо хороммот дьоллоох, үксүбүллүбэт үрүйэлээх, ахсаана билбэт алаастаах, Баппаҕай эбэ хотун, сэттэ тумуллаах Лөкөчөөн диэн туо улахан эбэ кытылыгар төрөөн-үөскээн бу күн бүгүнүгэр дылы олоробун. Мин Лөкөчөөҥҥө кыра ааспар сылдьыбытым. Онтон Баппаҕай оскуолаты, онтон Илбэҥэ диэн баар, Лөкөчөөнтөн түөрт аҥаар көстөөх Онно сэттэ кылаастаах. Ол оскуоланы бүтэрэн бараммын куоракка киирэн улааппытым. Онно уопсайынан туох диэн иилиир-хаҕалыыр киһи эн үөрэн, эн хайын диэн оҕоҕо сирдиир киһи баар буолуохтаах буоллаҕа дии, сааһырбыт киһи. Ону оннук киһи уопсайынан хайда эрэ оннук түгэн уоҕа, оннук миигин сирдиир киһи суоҕа. От үөрэниэхпин наһаа баҕарар этим. Наһаа дьиҥинэн үөрэхпэр наһаа куһаҕана суох этим. Промкомбинакка үлэҕэ киирбитим. Столяр уонна тас ис-тас үлэҕэ. Сөп, онтон армияҕа сааһым туолан армияҕа ыҥырыллыбытым. Ону буоллаҕына бу иитимдьилээх эбэлээх эбиккин диэннэр маҥнайгы иккис үһүс сылга ылбатахтара, армияҕа дьэ барбатахтара. Онтон 21 сааспар Дьэ армия дьэ барбыттара онно мин олоҕум өссө ыарыан быатыгар эбитэ дуу хоту түбэспитим Карскай муора кытыытыгар армияҕа онно этэ таарыйа эттэхпинэ күн хайын устата икки күн үс түөрт кыраадыс буолар этэ плюс ичигэс уонна аты барыта тымныы, тыал, аны атырдьах айан оттотуттан кыһыҥҥы таҥаскын үллэстэҥҥин кэтэҕин, хаатыҥканна сылдьаҕын атырдьах айан оттотуттан онно сиргэ сулууспалаабытым, онно дьиҥэр мин сүүрүөхтээх, көтүөхтээх эдэр сааһым тугун эниэргийэтин үчүгэй оҕо сиргэ түбэспитим буоллар таһааран көрдөрүөхтээх этим. Мин хайдан оннук анаалаах этим, күүрүөхпүн-көтүөхпүн наһаа баҕарар этим. Ону буоллаҕына итини тоҕо ахтан аһараҕыт диир буоллах аһардыҥ диир буоллаххытына туох Бүлүү куоратыгар ыһыах үс хоно хаалтын кэннэ армия дьэ барбыттара. Онно республикаҕа баран иккис үһүс буолар Харатаев диэн республика прокурорунан олорбут киһи туохтыы сүүрүк киһи баар этэ. Ону кини эрчиллэригэр мин кини кэнниттэн хаасыбакка сылдьар этим. Онон мин ол кэмтэн ыла холобура кыттыбытым буоллар баҕар туом иһитиһиилээх буолуом этэ өссө диэн санаалаахпын. Ону ол ааспыт ааспыта, онон үс аҥаар сылдьыбытым армияҕа. Ото урут оннук уонна хоту сылдьар дьону ол улаханнык хомуйа сатаабаттар. Эрдэ аны туран туохха хайын ортото ыҥырыллыбыт призывниктарын буоллаҕына курс молодого бойца диэн алта ый сылдьан бараннар биирдэ уруоталара кэлэллэр. Ол кэллэхтэринэ эн бараҕын. Дьэ ол, ол иһин ол уһаталлар. Дьэ ити, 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 ити курдук оттон э, э, армияттан кэлэн бараммын бу иккис дойдубар Үөһээ Бүлүүгэ кэлэммин ыал буолбутум, э, үлэлээбитим, промкомбинакка онно даҕаны оттон иһин үчүгэйдик үчүгэй үлэһит ахсааныгар сылдьыбытым. Уон онтон э, түөрт оҕолонон бараммын э, дьэ Бile ахтар-саныыр тапталлаах успуорпунан дьарыгыра түспүт киһи дуу диэммин санаабын түһэрбэккэ отуччабар сугаһаан бараммын туохха 65 сыллаахха Якутскай Намыгар ити билиҥҥи Манчаары билииһэ буола диэн аатырар. Урут буоллаҕына Саха сирин ыспартакыйаадата диэн этэ. Онно 28 биир көскө балтараа метр мас тутуурдаах, атах ыгынньах, биир көскө сүүрбүппүт. Онно республика бары сүүрүктэрэ бары бааллара. Сидор Игнатьев Сунтаар, Сааба Уйбанов Сунтаар, Сергеев Юрий, били Аллар атаһым Андрей Устинов, дьэ онтон Мэҥэ уола Уйбаан Уйбаныап, Уу Алдан сүүрүгэ инник кимиэхэ биэрбэтэх Хотуопсап Баһылай диэн эмиэ кэннигэ табаарыстаспыт ол уолаттар бааллара. Онтон туохха аҕыйах хонон баран аны бу киһи үс көскө кыра марафоҥҥа сүүрэр киһи буолтум. Онно Уйбаан Урумээһэп Уу Алдан киһитин кэнниттэн ото кинилэр уоппуттара үрдээх буолар. Сүүрэммин иккис буолбутум. Онтон Грознай куоракка баран туохха хойуус киэнигэр күһүн кыттар киһи буолбутум Өктөөпкө. Онно туохха первый разряд нуорматын эрэллээхтик толорбутум. Ол маҥнай сүүрэ киһиэхэ эрчиллибэт. Бу пилораматтан үйдүргиин дьэ барбыт киһилэригэр ол түөрдөн иккигэ сүүрэр ыарахан этэ. Но ол да буоллар ол айылҕа биэрбитинэн буолуох курдук толорбутум. Дьэ онтон уопсайынан ити курдук дьарыктанан-дьарыктанан 13 сыл устата Сахам сиригэр сирин сборная хамаандатыгар сылдьыбытым. Туох да киһиргэс буолбатах. Сахалартан аан маҥнай Дальнай Восток Сибиир зонатыгар Россия киэнигэр Чита, Новосибирскай, Благовещенскай куораттарга көскө уонна биэс биэрэстэҕэ иккис-үһүс буолбуттаахпын. Ону туоһулуур дьоннордоохпун. Онно бааллара Саха сириттэн Татьяна Черноградская уонна Уйбаан Уйбаанабыс диэн Уу Алдан киһитэ тренердээх этибит, халайан илдьэ Андрей Устинов баара уонна уопсайынан элбэх элбэх этибит билигин онтон аҕыйаатыгып буолан баран мин ити этэр тылларбын бу кэпсии олорорбун холобура туохтуур кирдьигэр килбээн тура кирдьигэр таһаарар дьоннор билигин да бааллар. Сөп, оттон дьиэтэ курдук кыттаммын Сахам сиригэр 29-та бастаабытым, чемпионнаабытым уонна үс рекорду олохтообутум. Онон оттон бэйэм үйэбэр иһин Хахам сирин аатын ааттаттым диэн санаалаахпын, ону тоҕо этээҕин диир буоллаххытына сүүрэрим устатыгар киэҥ Россия хотуҥҥа Хотугу таба диэн кириичикэлээтим Северный олень диэн кинилэр күрэхтэһии буолла даҕаны көрбүт дьон бары кэлэн доруобалаһан эҕэрдэлээн биһиги ыалдьыахпыт просто манна стадиоҥҥа киирэн олороммут ыалдьыахпыт диэн дьоннор бааллара олохтоохтор оннук убаастыыллар этэ ол ол миигин убаастыыллара диэн ол кырам хатыҥырым харам иһин туохтууллар этэ сөбүлүүллэр этэ. Онтон дьэ 42 сааспар, 43 сааспар Саха сирин спартакиадатыгар Слепцов Володя диэн Уу Алдан уолугар 25 саастаах эдэркээн уолга түөспүнэн кыаттарбатым тактическай алҕаһы оҥороммун бэйэм уонна Саха сирин рекордун иккиэн алдьаппыппыт. Онно этэ санаабытым дьэ бу сааһырбыппын 43 саас диэн элбэх эбит, онон итинник кыра дьыалаҕа кыайан толкуйдаабаккабын итинник буолар буоллахпына аны сүүрүөхпүн диэммин быраҕынан быспыт курдук отой быраҕан кээспитим. Дьэ итигэнниттэн олоҥхоннон тойугунан дьарыктаммытым. Этиллибитин курдук икки олоҥхолоохпун айдааннаах сырыылаах Алабурааттаах Мохсоҕоллой Боотур диэн уонна сэттэ сэллиэлээх куртуйах ситэн хотон көрбөтөх күдэннээх кутуруктаах күдэн куааттаах Түөт түөрүм туйахтаах түөттэ ыйыппата икки атахтаах иннигэр түһэрбэтэх хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн диэн итилэр олоҥхо спектакль буоланнар араас сирдэргэ араас туохтарга улуустарга сылдьаннар дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыттара уонна хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн диэн олоҥхом персонажтарын оҥороммун бу сылдьыбыт сирдэрбэр Англиянан, Япониянан, Американан, инньэ Казахстанынан, Кыргызстанынан элбэх сирдэргэ уонна киэҥ Россия хотуҥҥа Москва, Ленинградка выставочнай үлэ оҥороммун илдьэ сылдьан бар дьоммор көрдөрөбүн, ону биһирииллэр. Онон уопсайынан тоҕус ыстаакка сылдьыбыппыт Америкаҕа. Ол устатыгар мин хайаан даҕаны икки-үс оскуолаҕа, университеттарга сылдьаммын көрдөрөр идэлээхпин. Бу олоҥхобут, биһиги сахабыт олоҥхото маннык, биһиги маннык айымньылаахпыт, биһиги маннык кэскиллээх, хаһан эрэ сайдыахтаах, хаһан эрэ бу саха аатын ааттатыахтаах, бу туохтар бу улахан айымньы буолар диэммин ити туохха тоҕуһуонас икки тыһыынча сылларга холобура ханна сылдьыбыт сирбэр этэн ааспыт этиим баар. Уонна оттон туохха ити эттим оскуолаларга, университеттарга сылдьар идэлээхпин диэн, ол курдук холобура Калифорния штатыгар миллион кэриҥэ студеннаах улахан Вьетнам сэриитин утарбыт университет баар. Онно үс күнү быһа сылдьаммын бу саха олоҥхотун сырдаппытым, кэпсээбитим. Онон мин ону бэйэм астынабын. Оннук бу сахам аатын ааттаппыт киһибин диэммин. Ити курдугуттан уонна биэһэнчэ тойуктаахпын, онтон таптаан уонча тойугу бар дьоммор толоробун. Уоннаттан тойукка да иһин биэ кыттабын, олоҥхоҕо да кыттабын. Ол курдук быйыл тойукка бу олоҥхо туар ыһыаҕар Тааттаҕа Гран бириискэ тиксибитим. Оттон саха саха туар киэҥ Туймаадама хотуҥҥа үс хатыҥҥа буолбут улуу ыһыаҕар эмиэ Гран бириискэ тиксибитим. Онон оттон бар дьонум миигин ытыктыыллар, убаастыыллар. Онон оттон ол курдук мин ону эппиэттээммин үлэлиэхтээхпин. Ол үлэм диэн миэнэ бу буолар Арчым дьиэтэ, бу Үөһээ Бүлүүгэ биир биллэр тутуу буолар. Манна Мүлүөттэн улахан салайааччылар чаһаҕалыаттан хотойоттон хотуттан кэллэхтэринэ аан маҥнай манна сырытыннараннар арчылаталлар, араҥаччылаталлар. Ол аата холобура биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан бэйэ-бэйэлэрин харыстаһан, араҥаччылаһан, ыраастаан, туох куһаҕан эттэригэр хаанын иҥпит буоллаҕына ону ыраастаан, арчылаан этэҥҥэ олороллорун туһугар көмөлөһөллөрө. Ону буоллар билигин биһиги иһин биир умнуохтаахпыт, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүөхтээхпит, бэйэ-бэйэбитин араҥаччылаһаатыахтаахпыт. Онон оттон бу театрым дьоннорун кытта бары биир дьиэ кэргэн курдук сылдьабыт, күлэ-оонньуу, наада буоллаҕына бар дьоммутугар олоҥхобутун, тойукпутун көрдөрөбүт, кинилэр сынньаналларыгар биһиги улахан күүс-көмө буолабыт. Онон оттон бары этэҥҥэ буолуоҕуҥ, бары уһуннук үлэлиэҕиҥ, бары бар дьоммут туһугар сылдьыаҕыҥ, кинилэри сынньатыаҕыҥ диэммин дьонум, табаарысым ортотугар бэйэм истиҥ санаабын этэбин. Мин атта биллэрин курдук олоҥхоннон дьарыгырбытым чааҕы быһыллаахтар. Оттон туга буоллаҕына олоҥхону суруйуунан дьарыгырбытым итиһэт туону сыллардаахтан онно тээттэр хааммар хайда эрэ оннугура гыннахпына ону эрэ толордохпуна хатанар курдук балаһыанньа баар этэ. Ол иһин бу маҥнайгы олоҥхобун сэттэ куттуох ситэн хотугурбута кудэннээх кутуруктаах кудэн куһаттаах Түөрт түөрөм туйахтаа түөрт тойуппатай кыдахтаан я түһэрбэтэх хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн диэн олоҥхобун дии хурукка түһэриим 80 сыллаахтан онтон 82 сыллаахха ортолуу хуруйан айан иһэммин 82 сыллаахха республиканскай куонкурус буолбута олоҥхо киэнэ Онно 12 олоҥхоһут буолан кыттыыппыт. Ол хомойуох иһин олор эрэйдээхтэр билигин суохтар. Бу оҕото хаала сылдьабын. Онон кинилэр кэриэстэрин толороммун хайаан да мин дьарыгырыахтаахпын, хайаан да мин олоҥхону толоруохтаахпын диэммин биир бигэ санааны ылынаммын үлэлии-хамныы сылдьабын. Бу көстөрүн курдук ол маҥнайгы Хабыр Киисиилэ Хабытта Бэргэн диэн олоҥхо персонажтара тураллар. Бу туох выставочнай үлэ буолар. Маны ханна баҕарар тас дойдуга барыым, Якутскайга барыым барытыгар үгэ сылдьаммын оскуолаларга уонна университеттарга дьоҥҥо-сэргэҕэ сылдьаммын туохтуубун көрдөрөбүн. Олоҥхо буолан баран сирдээх-уоттаах буолар. Онон бу Хабыр Киисиилэ Хабытта Бэргэн диэн олоҥхом туоҕа бу көстөр сирэ-уота төрөөбүт ууһаабыт сирэ. Бу маны 2004 сыллаахха уруһуйдаабытым. Онон бу манна көстөрүнэн бу хабыр киисиилэ хабытта бэргэн уутун тумугутаа сиини тэситэн кулун тута хойдон хахаарытта бөхөтүнэн хаҥас хардьаайытыгар тахсан этэрбэһин уһулан олоочутун уһулан олох уурталаан кылыйан кыыран буурда унаарта сылдьара көстөр. Ол аата бухатыыр кини сайдыбытын, кини өссө дьэ бу аан ийэ дойду араҥаччыы күнүн сирин көмүскүүр киһи буолбутун биир кэрэ бэлиэ көстүүтэ буолар. Оттон бу буоллаҕына бу холобура балтараа чаас курдук кэпсэнэр бу көстөр эйгэ. Онно холобура бу көстөр туох хатыҥ алта халаалаах хатыҥ бу хатыҥ буоллаҕына бу аарыма хатыҥ улуу Бу маннык улуу дойдуларга төрүүр-үөскүүр сиртэн сии ылан үүнэн үөскүүр бу мас хатыҥ буолар. Ону буолла холобура мин олоҥхобор этиллэр бу аан ийэ дойдум килбиэ кииниэ томтойор туһахтатыгар аҕыс сиринэн арахсар алгыстаах аартыгын төрдүгэр алта санаалаах аарыма аар хатыҥ барахсан үөһэ үрдүк халлааҥҥа дылы үүнэн үөскээн тилийэн турар эбит. Бу хатыҥҥа үөһэ үрдүк айыһыттарбыт тоҕус халлаан домньуттара, аҕыс халлаан арчыһыттара Ортаан ийэ дойду дьонугар-сэргэтигэр, киһитигэр, сүөһүтүгэр алгыс этэ түстэхтэринэ сынньанан аастыннар диэн айылҕа барахсан анаан-минээн айан үүннэрбит аар хатыҥа эбит кэпсэнэр. Сөп дьэ Уоннаттан бу манна көстөрүнэн этэ таарыйа эттэхпинэ бу туох хайатай тумулай бу хайда этиллэр эбитэ буолла диэн дьоннор мунаараллар уонна ыйыталлар. Онно буоллаҕына мин эппэ маннык диэн эппиэттиибин. Харыыннан аллаһытар ача күөх оттоох, харыылаах диэн алаас анараа саҥатыгар Саас буолан икки уҥура оҕустар сүүллэрэ киирэн, харсалла сыгыратыга сылдьалларын курдук хайыр таастар ханыылаһан киирэннэр хахаарыттабы хотун үс кымы бииригэр дылы кыыс дьахтара барахсан толору томтоор түөһүн курдук тоҕутан киирэн уу тумул буолан тунаара мэндээрэн турар эбит диэн тэтийдик холобура кылгатан эттэххэ өйдөтөн эттэххэ итийдик этиллэр. Онон отто бу ити эппитим курдук бу көстө эйгэ балтараа чаас курдук ойууланар. Бу тиит ити тумуллар иҥин барыта ордук кэпсэнэллэр. Оттон бу оҥоһуктарын буоллаҕына саамай ырааппыттара Американнан, Англияннан, Японияннан сылдьыбыттара. Инньэ Калифорния штатыгар тиийэ. Онно оскуолаларга сылдьан уонна мөлүйүөн кэриҥэ устудьуоннаах Вьетнам сэриитин утарбыт улахан университет бар. Онно үс күнү быһа бу олоҥхобун кэпсээммин кинилэргэ улахан биһирэбили ылбытым. Онон оттон бу ырааппыт уонна аан дойдуга биллэр оҥоһуктар буолаллар. Бу уонна алта төгүл аан дойду фольклор фестивалыгар сырыттым. Онно отуччалыы сүүрбэ аҕыстыы государствоттан дойдуттан кэлэллэр. Онно бу оҥоһуктары буклет оҥороннор хас кэлбит дойду дьонноругар туохтууллар бэлэхтииллэр. Онон оттон бу аан дойдуга биллибит оҥоһук диэтэхпинэ, ол наһаа күүркэтии буолуо уоҕа. Ол курдук холобура көстөр, ол ортоҕу хаартыскаҕа Калифорния штатыгар оскуолаҕа сылдьаммын бу оҥоһуктарбын көрдөрөн уонна ол кэпсии турарым барыта туох көстөр, биллэр. Онон оттон ити курдук биһиги Олоҥхо туһугар үлэлии-хамныы сылдьабыт, өссө да үлэлиэхпит, өссө даҕаны былааммыт киэҥ. Мин бэдэрдээҕитэ Аар Хатыҥ алгыһа диэн тойугу суруйбутум уонна матыыбын бэйэм айаммын бу норуоттар толоро сылдьабын. Араас дойдуларга бары толордум диэхпин сөп. Онтон бу олорор түөлбэм дьонугар, бар дьоммор эһиэхэ анааммын маны толорон иһитиннэриэхпин бу күөх айылҕа ортотугар тураммын санаан кэллим. Күндэл күнүм анныгар үрдүк томторотоллоҕор Дэгиһэс ийэлэр тухары сириттэн сиитэ симээн Энэн үрдэн тураҕын Топтололох оһор хаты чаныам барахсан Сайын кэллэҕим ахсыһан элэмэччэй аттарыһан сэллэхтэрэн кутуругутуһан эрен сити хатамыһан эрэккэс кэргэлэти һэрэн эдэр состаруһан тапталларын санамыһан лабаларын айытыһан салама диэниҥ ыйыырыһан тапталлаах аар хаты шаныам барахсан Энэр үтэ-кэлиэлиэм айылҕабыт киэргэлиэм харах харатны харыстыаҥ Кытын чамыр барахсыан Эгес иэрэр тухары Эне Өрүнү тоһоруохтуһан Эһиттэн таптал ырыатыһан Сүрэхтэр кэпсэтэр тылларыһан Топтололох оһор Катышанам барахсын. Билигин Кирилл Никифоров бэйэтэ суруйбут Хабыр киисиилээх Хабытта Бэргэн олоҥхотуттан тойук. Бу Хабыр киисиилээх Хабытта Бэргэн диэн олоҥхобун 83 сыллаахха бүтэрэн бүтэрбитим. Онтон бу кэнники сылларга манныйыһа билита ким Татьяна Семеновна Борисова режиссердаах театрга туруораммыт киэҥ Тааттаннан, Амманнан, Чурапчыннан, киэҥ Якутскайынан туруорбуппут. Онтон отуосина ситиһиилээхтик барбыта. Онон мин хаҕаланыытыттан кыраны быһах планын саҕаны быһа тутан ылан бар дьоммор иһитиннэриим. Айым